Երբ Յիսուս Երուսաղէմ կ'երթար, Սամարիայի ու Գալիլիայի մէջտեղէն անցաւ։ Երբ գիւղ մը պիտի մտնէր, 10 բորոտ մարդիկ հանդիպեցան անոր, որոնք հեռուն կայներ էին։ Ու ըսին, ձայներնին վերցուցին ու ըսին. «Յիսուս վարդապետ, ողորմէ մեզի»։ Տեսնելով անոնց ըսաւ. «Գացէք դուք ձեզ քահանաներուն ցոյց տուէք»։ Երբ կ'երթային, մաքրուեցան։ Անոնցմէ մէկը, երբ տեսաւ թէ բժշկուեցաւ, ետ դարձաւ ու մեծ ձայնով փառք կու տար Աստուծոյ։ Ու երեսի վրայ անոր ոտքը իյնալով շնորհակալ կ'ըլլար անոր։ Ինք սամարացի էր։ Յիսուս ըսաւ. «Չէ՞ որ 10-ն ալ մաքրուեցան, իսկ այն ինը ո՞ւր են։ Այս օտարազգիէն զատ ուրիշներ չգտնուեցան, որ դառնալով Աստուծոյ փառք տային»։ Եւ ըսաւ անոր. «Ելիր գնա, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Թող Տէրը օրհնէ Սուրբ Խօսքին ընթերցումը այսօր։ Անշուշտ Տէր Յիսուսի կեանքին մէջ կը հանդիպինք դէպքերու, եւ Տէր Յիսուս հրաշքներ կ'ընէ, շատերու կը բժշկէ։ Եւ այսօրուայ հատուածը այդ հրաշքներու շարքին կը պատկանի եւ կը նկարագրէ 10 բորոտներ, որոնք Տէր Յիսուսի կը հանդիպին։ Այսօր բորոտութիւն չի կայ գրեթէ աշխարհի վրայ, բորոտներ շատ քիչ կը տեսնենք, բայց բորոտութիւնը այդ օրերուն ընդհանրացած հիւանդութիւն մըն էր։ Մորթը կամաց-կամաց կը փտտի, կը հալի եւ անշուշտ մահուան ճամբան պիտի բռնես։ Բայց այս մէկը նաեւ վարակիչ հիւանդութիւն է։ Եթէ դպնաս, պիտի վարակուիս եւ պիտի հիւանդանաս։ Ըսի, անձը դատապարտուած է կամաց-կամաց մեռնելու եւ դատապարտուած է առանձին, առանձնացած ապրելու։ Հաւաքականութենէ դուրս, քաղաքէն դուրս, քարայրի մէջ, մութին մէջ։ Երեւակայեցէք, չի բաւեր որ հիւանդ է, չի բաւեր որ գիտէ որ ուր կ'երթայ որ, բայց նաեւ զրկուած է մարդոցմէ։ Այսօր եթէ մենք հիւանդանանք, յաճախ կ'ուզենք որ մարդիկ մեզի հոգ տան, եւ եթէ անձինք կան որ քեզի հոգ կը տանին, որքան կարեւոր է այդ մէկը, որքան ալի քեզի հոգեկան հանգստութիւն կու տայ։ Բայց այս պարագային այս անձիկը քաղաքէն դուրս, մէկը չ'ուզեր մօտենալ, մէկը չ'ուզեր դպնալ իրենց։ Այս մէկը անյոյս վիճակ է եւ ցաւով ու տառապանքով լեցուն, մանաւանդ հոգեկան տառապանքով լեցուն, որ շատ աւելի գէշ է։ Եւ կը տեսնենք, որ անոնք ձայներնին կը բարձրացուցին եւ Յիսուսի ըսին. «Տէր, ողորմէ մեզի»։ Ողորմութիւն խնդրեցին։ Տէր Յիսուս ոչ տուաւ, ոչ բան մը ըրաւ, ըսաւ որ գացէք դուք ձեզի քահանաներուն ցոյց տուէք։ Եւ անշուշտ քահանաները պէտք է հաստատէին, որ անձը բժշկուած է եւ մաքրուած է։ Եւ երբ որ գացին, հաւատացին, ճամբու վրայ տեսան, որ իրենք բժշկուեցան։ Տեսան, որ այդ հիւանդութենէն մաքրուեցան։ Մէկ անձ վերադարձաւ եւ կ'ըսէ, որ Աստուծոյ փառք կու տար։ Մէկ անձ վերադարձաւ եւ շնորհակալութիւն յայտնեց Տէր Յիսուսի իր ստացած օրհնութեան, իր ստացած բժշկութեան։ Եւ դժբախտաբար մնացեալ ինը իրենց ճամբան շարունակեցին։ Կարծես թէ բան մը չէր պատահած, բան մը չէր փոխուած իրենց մէջ։ Եւ անշուշտ հետաքրքրականօրէն Տէր Յիսուս կը հարցնէ անոնց մասին եւ կ'այպանէ։ Այս դէպքին մէջ Տէր Յիսուս կ'այպանէ, որովհետեւ բոլորն ալ նոյն շնորհքը ստացան։ Բոլորն ալ հաւասար ձեւով նոյն բժշկութիւնը ստացան։ Եւ անշուշտ Տէր Յիսուս կ'ակնկալէ, որ այդ անձիկը երախտապարտ ըլլան։ Երախտապարտ հոգի կ'ակնկալէ այդ մարդոցմէ։ Ընդհանրապէս այս առակը մենք կը մեկնաբանենք շեշտելով կարեւորութիւն երախտապարտ ըլլալու մասին, քանի որ մենք ալ երբ որ մարդոց բան մը կ'ընենք, շատ անգամ երբ որ մեզի thank you չեն ըսեր, merci չեն ըսեր, կ'ըսենք որ կ'ըլլայ մը, կ'ակնկալենք։ Եւ կրնանք նաեւ մեր ակնկալութիւնը արդարացնել ըսելով որ Տէր Յիսուսը Ակնկալեց, Յիսուս Յիսուս ըլլալով, ակնկալեց, որ մարդիկ գան եւ իրեն շնորհակալութիւն յայտնեն, երախտապարտ ըլլան։ Տէրը կը գործէ անշուշտ մեր կեանքի մէջ եւ Տէրը կը հոգայ մեզի։ Դաստիարակութեան մեր ջանքերուն մէջ, երբ որ մեր զաւակները կը դաստիարակենք, կը ջանանք իրենց ըսել եւ դաստիարակել եւ շեշտել կարեւորութիւնը շնորհակալութիւն յայտնելու։ Ասենք, եթէ մէկը քեզի բան մը ըրաւ, շնորհակալութիւն յայտնենք, thank you ըսենք։ Որքան ալ փոքր բան մը ըլլայ այդ մէկը։ Եւ ասիկա անշուշտ նաեւ դաստիարակութիւնն է։ Եւ մենք այդ մէկը պէտք է ընենք մեր զաւակներուն։ 103-րդ Սաղմոսը քիչ առաջ կարդացինք։ Ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր, ու այն ամէնը, որ իմ ներսիդիս է, անոր սուրբ անունը։ Այսինքն, նայեցէք, ինչ որ իմ մէջս կայ, սիրտս, հոգիս, զգացումներս, միտքս, կ'ըսէ որ, ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը, եւ կ'ըսէ որ, եւ անոր բոլոր բարերարութիւնները, մէկ հատ ըսէք, մի մոռնար։ Սաղմոս 2 ինքզինք մարտահրաւէրի առջեւ կը դնէ։ Ինքզինք challenge-ի առջեւ կը դնէ։ Կ'ըսէ որ, դուն, ով իմ անձս, առօրեայ ջանք ըլլալու է այս մէկը քեզի համար։ Կոչը, հրաւէրը Տէրը օրհնելու, մեծարելու կոչ է, այո, ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը, մեծարէ, բայց անշուշտ այս մէկը պաշտամունքի հասկացողութիւն է, բայց մի մոռնար։ Բանալի բառը, տողը այստեղ մի մոռնար բառն է։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ շատ անգամ մենք շատ բաներ կը մոռնանք մեր կեանքի մէջ։ Մի մոռնար, այսինքն յիշէ, ինչո՞ւ։ Որովհետեւ մոռնալը քեզ պիտի մատնէ մտահոգուելու, քեզ պիտի մատնէ յիշատակութեան, յուսահատութեան, իսկ յիշելը քու յոյսդ պիտի նորոգէ։ Երբ որ Աստուծոյ ողորմութիւնը, Աստուծոյ բարերարութիւնը, Աստուծոյ հոգածութիւնը չես մոռնար եւ կը յիշես, ըսել է որ նաեւ այսօրուան մէջ, վաղուան մէջ յոյս ունիս որ ինչ ալ ըլլայ պարագաները, Տէրը քեզի պիտի հոգայ։ Տէրը քեզի պիտի հայթայթէ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ նախապէս հայթայթած է, նախապէս հոգացած է։ Ինչպէս հայր մը կը գթայ, կ'ըսէ, նոյնպէս Տէրը կը գթայ իր զաւակներուն վրայ։ Եթէ մեր հայրերը մեզ կը հոգան, ամէն օր կ'ընկալենք որ մեզ չենք մոռնար, չէ՞։ Եթէ երբ որ պէտք ունինք, գիտենք որ մեր ծնողքը հոն է։ Քանի որ հոգացած է, պիտի հոգայ եւ անշուշտ կը շարունակէ հոգալ։ Ատիկա մեզի յոյս կու տայ։ Ի՞նչ բաներ պէտք չէ մոռնանք։ Պէտք չէ մոռնանք Տէրոջը բարերարութիւնը, պէտք չէ մոռնանք Տէրոջը հոգատարութիւնը, այսինքն իր տուած օրհնութիւնները եւ թէ ինք կը միջամտէ մեր կեանքին եւ մեր պէտքերուն մէջ։ Կ'ըսէ որ, որ կը բժշկէ մեզ մեր հիւանդութիւններէն։ Հիմա մէկը կրնայ ըսել որ լաւ, եթէ մէկը հիւանդութիւն ունի որ ծանր է եւ անբժշկելի, այո, ճիշդ է, այդպիսի վիճակներ ալ կան մեր կեանքին մէջ, որովհետեւ մարդ ենք եւ որովհետեւ այս մարմինը ենթակայ է անոր, բայց որքան անգամ հիւանդացած ենք եւ առողջացած ենք, չէ՞, տարիներու ընթացքին։ Խորհինք որ ասիկա այսպէս կու գայ։ Եթէ բժիշկը մեզի դեղ մը տուաւ, այսպէս կու գայ։ Այո, Տէրը կը բժշկէ մեզ հիւանդութիւններէ։ Այդ բոլորը կրնանք մոռնալ, երբեմն եւ կրնանք կենալ ֆիզիքական մեծ տագնապի մը վրայ։ Տէրը կը ներէ եւ կը համբերէ մեր մեղքերուն։ Սաղմոս 2 կ'ըսէ։ Իր գութը եւ ողորմութիւնը կը վայելենք։ Եւ ասիկա առօրեայ ջանք է Աստուծմէ։ Մեր մեղքերուն համեմատ չ'ըներ մեզի։ Մեր մեղքերուն համեմատ չ'ըներ մեզի։ Շատ անգամ վնաս չունի, կ'ըսենք, բան ինչ։ Կ'անցնենք, կ'անցնենք ասիկա։ Մինչեւ վերջը չի հակառակիր եւ կ'ըսէ ոխ չի պահեր։ Գիտէ՞ք ոխ ինչ է։ Շատ անգամ, երբ մէկը պզտիկ բան մը ընէ, մեզի վիրաւորէ, ոխով կը լեցուինք։ Ես կը ցցնեմ իրեն։ Կամ ես չեմ ներեր, ասանկ ըրաւ, անանկ ըրաւ։ Գիտէք, շատ գէշ բան մըն է ասիկա։ Պիտի ըսեմ, որ Տէրը ոխ չի պահեր իր զաւակներուն հանդէպ, եւ Տէրը կը համբերէ մեզի եւ կը գթայ մեզի։ Ինչո՞ւ այս բոլորը, որովհետեւ չի մոռնար, որ մենք հող ենք։ Մեզի կ'ըսէ, որ մի մոռնաք Տէրոջը բարերարութիւնները, բայց նաեւ Տէրը ինքն իրեն կ'ըսէ, ով Աստուած ինքն իրեն կ'ըսէ, որ մի մոռնաք, որ այս մարդիկը հող են, տկար են, փերուշան մարդիկ են, նոյն սխալին մէջ պիտի ընեն։ Այո, դուն, ես եմ ստեղծողը, բայց իրենց կեանքին մէջ մեղքը կայ, եւ քանի որ այդ մեղքը կայ տակաւին, եւ հող է, ուրեմն այս բոլոր բաներուն ենթակայ է։ Այսպէս կ'ըսէ Տէրը, նաեւ ինքզինք կը յիշեցնէ, որ մի մոռնար, որ ասոնք հող են։ Երբ այս ճշմարտութիւնը ես ինծի կը յիշեցնեմ, տկարութիւններուս մէջ փոխանակ յանցաւոր զգալու, լեցուելու յոյսով կը լեցուիմ։ Յոյս յանցանքէն, յոյս նաեւ իմ տկարութենէս անդին։ Երուսաղէմի անկումէն ետք, մարգարէութեան մէջ, Երեմիա մարգարէն կ'ըսէ. «Ասիկա միտքս կը բերեմ եւ յոյս կ'ունենամ»։ Նայեցէք ինչ գեղեցիկ է։ Կ'ըսէ. «Ասիկա միտքս կը բերեմ եւ յոյս կ'ունենամ», կ'ըսէ, որ Տէրոջը ողորմութիւնովը չհատանք։ Ինչու քան Իսրայէլի ժողովուրդը աքսորի մէջ է, գերի է, ուրեմն կ'ըսէ, որ ասիկա միտքս կը բերեմ, որ Տէրոջ ողորմութիւնովը չհատանք, անոնք ամէն առտու կը նորոգուին, կ'ըսէ, Տէրը մեզ ամէն առտու կը նորոգէ։ Երէկ հիւր ունէինք եւ բաւական Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմը յիշեցինք։ 75-էն սկսանք եւ դէպքեր, որ պատահած են, անշուշտ անոնք, որոնք մեծերը կը յիշեն եւ ապրեցան այդ օրերը, շատ աւելի դժուար էր այդ պատերազմը այդ օրերուն, քան ինչ որ հիմա, հիմակուան ալ դժուար էր, բայց այդ օրերուն շատ շատ դժուար էր։ Եւ իսկապէս Տէրոջը ողորմութիւնովը չհատանք եւ տակաւին կը շարունակենք, որ ճամբաները գոցուած էին, երթալ գալ չի կայ, ջուր չի կայ, էլեկտրականութիւն չի կայ, աշտարակ չի կայ, ինտերնետ չի կայ, հեռաձայն չի կայ, մարդիկ իրարմէ լուր չունին։ Սելյուլեր չի կայ։ Սա օրերը չեն կար, բայց Տէրոջը ողորմութիւնովը չհատանք։ Ես այդ Երեմիա մարգարէին խօսքը նաեւ իրական է։ Անոնք ամէն առտու կը նորոգուին։ Տէրոջը խոստումները ամէն առտու մեզի համար կը նորոգուին։ Երբ որ աչքերդ կը բանաս եւ պիտի արթննաս, գիտցիր, որ Տէրը քեզի նոր օր կու տայ։ Նոր օր կու տայ դպրոց գալու, նոր օր կու տայ գործի գալու։ So մի գանգատիր, որ դպրոց եկեր ես։ Մի գանգատիր, որ գործի կ'երթաս կոր։ Ուրախ եղիր, որ գործի եւ դպրոց կու գաս կոր։ Ուրախ եղիր, որ կ'աշխատիս կոր, բան մը կ'ընես կոր։ Տէրը բարի է իրեն ապաւինողներուն, անոնց, որոնք իրեն կը սպասեն, անոնց, որ զինք կը փնտռեն, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Եթէ Տէրը մեզի հետ է, ո՞վ կրնայ մեզի հակառակ կենալ։ Ան, որ իր որդին չխնայեց մեզի համար»։ Մէկը, որ իր որդին քեզի համար զոհած է, ամենէն իրեն սիրելին, միւս բոլոր բաները անշուշտ պիտի տայ մեզի։ Պետրոս առաքեալ իր նամակին մէջ, առաջին Պետրոսի, կ'ըսէ, որ նոյն միտքը կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Գիտնալով, որ դուք Քրիստոսով, Քրիստոսի պատուական արիւնով փրկուեցաք»։ Որեւէ մէկ տեսակի արիւնով չէ, ոչխարի արիւնով չէ, գառնուկի արիւնով չէ, Քրիստոսի պատուական արիւնով փրկուեցաք, որուն միջոցաւ հաւատացիք, որպէսզի ձեր հաւատքը եւ յոյսը Աստուծոյ վրայ ըլլայ։ Ոչ դրամի վրայ, ոչ կալուածի վրայ, ոչ իմաստութեան վրայ, ոչ խելքի վրայ, ոչ ալ այս աշխարհի վրայ, որպէսզի յոյսը Աստուծոյ վրայ ըլլայ, որովհետեւ միւս բոլոր բաներն ալ անցողական են եւ կ'անցնին, բայց Տէրը յաւիտենական Աստուած է։ Մեր պատասխանը Քրիստոսի այս ըրածին, Պետրոս կ'ըսէ, որ մտքերնիդ բերէք, հոն ալ ըսաւ, մտքերնիդ բերէք, մի մոռնաք։ Այս մէկը երբեք մոռնալու չենք մեր առօրեային մէջ, որովհետեւ մեզ, մեր յիշեցումը մեզ յոյսով կը լեցնէ այսօրուան հանդէպ եւ վաղուան հանդէպ։ Այս բոլորէն ետք կարեւոր հարցում մը մենք մեզի հարցնելու ենք. ի՞նչ է Աստուծոյ օրակարգը, ի՞նչ է Աստուծոյ ծրագիրը ինծի համար։ Աստուծոյ օրակարգը մեզի համար այն է, որ մենք կարենանք իր կամքը գործադրել մեր կեանքին մէջ, որպէս անձ եւ որպէս եկեղեցի։ Գիտէք օրակարգը ըսել է, չէ՞։ Երբ որ ժողով կ'ընենք, հոգաբարձութիւն, կեդրոնական մարմին եւ այլն, օրակարգ կը դնենք։ Ի՞նչ է այսօրուայ մեր ժողովին մեր ընելիքները։ Նիւթ առնենք, կ'առնենք եւ այդ նիւթերը կը սկսենք մէկ-մէկ որոշումներ առնել։ Ի՞նչ է Աստուծոյ օրակարգը մեզի համար։ Եթէ ես պիտի հարցնեմ ես ինծի, որ վաղուայ համար, այսօրուայ ի՞նչ օրակարգը, Աստուած ի՞նչ կ'ուզէ, այն է, որ մենք կարենանք իր կամքը գործադրել այսօրուայ մէջ, մեր կեանքին մէջ եւ որպէս անձ եւ որպէս եկեղեցի։ Եւ անշուշտ Առաջին Պետրոսի առաջին գլուխի մէջ կը գրէ. «Ձեր անձերը մաքրեցէք», եւ այդ մաքրութիւնը Սուրբ Հոգիին գործն է։ Սուրբ Հոգին նաեւ մեր մէջ այդ մեղքերը, այդ աղտերը նաեւ մաքրելու է։ Անշուշտ, որպէսզի մաքրուինք, նորէն կ'ընդգծեմ, կարեւոր է, որ ճշմարտութեան հնազանդինք, Աստուծոյ խօսքին հնազանդինք, քանի որ հոն պիտի գիտնանք մեր թերութիւնները եւ պիտի խնդրենք, որ Սուրբ Հոգին մեզ փոխէ։ Մեր տկարութիւնը կը ցնէ մեզի, բայց խնդրենք, Սուրբ Հոգիէն կը խնդրենք, որ մեզի փոխէ։ Եւ վերջապէս, մեր յարաբերութիւնները նաեւ սիրոյ վրայ հիմնուած ըլլալու են։ Կ'ըսէ, որ առաքեալը կ'ըսէ, որ սիրով զիրար պինդ բռնեցէք։ Ի՞նչ է Աստուծոյ կամքը ինծի համար, Աստուծոյ կամքը այն է, որ ես իր խօսքին հնազանդիմ եւ ջանամ, աշխատիմ եւ ջանքս ընեմ, որ նաեւ իր սէրը իմ կեանքիս մէջ, իմ յարաբերութիւններուս մէջ իրական ըլլայ եւ տեսանելի ըլլայ։ Ուրեմն, ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր բոլոր բարարարութիւնները մի մոռնար։ Երբ որ կ'արթննաս, դուն քեզի այս բառերը ըսէ. «Մի մոռնար»։ Մի մոռնար Տէրոջը սէրը, մի մոռնար Տէրոջը հաւատարմութիւնը, մի մոռնար Քրիստոսի մեզի համար կատարած զոհողութիւնը, մի մոռնար։ Մի մոռնար, որ նաեւ կանչուած ես Աստուծոյ հնազանդելու, մի մոռնար, որ նաեւ կանչուած ես Քրիստոսի սէրը նաեւ ուրիշին հետ, դիմացինին հետ բաժնեկցել։ Թող Տէրը այս միտքը, այս հարցումը միշտ մեր մտքի մէջ դնէ եւ լաւ հաւատարիմ ըլլանք։